Ese te caso ya. ¿Ah? Sí. Kietu yangani kawa uko iwao bongole meso mwene isibuli matu uwidi ikonzo dienu Keno luvo vangabo kongo diafa Keno luvo vangabo kongo diafa Bizatala kwenwe Eyala kulu bizatala kwenwe Ekulungi mbikansi kongo diatumba Keno luvo vangabo kongo diafa Keno luvo vangabo kongo diafa Bizatala kwenwe Eyala kulu bizatala kwenwe Ekulungi mbikansi kongo diatumba Pipa narra uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito renato, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei, Palu do reino do Congo, Ninha Luqueni era o rei. Habitava em Banda Congo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Todila, se esquecendo uma máquina pra vida. Nos chama de Yalangu, carrego o Pulumbimbi, essa imagem me identifica. Banda Congo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, peço liberta da maldição. Origem todos para Congo, como diz o velho ditado, com malogrado de talento. Eu irei devoltar, mas a questão ainda é esperar. Eu sou filho do Quimba, falo do Mwanza até Ebela. Onde que vem aqui Congo? Tu entrava na tenda Congo, Lovana Sanda, o Mono e Fuanda. Luísa em Panguizeto, eu tô onso, Tatuque Congo. Tala é quem coloqueto que ainda em sangue, como Zabimba. E Mwana Congo, Caleguese, Songengango e é quem coloqueaco. Arrima do Cojojola, arrima do Cojojola. Sou pai do Emerson King. Keno luvo vangabo kongo diafa Keno luvo vangabo kongo diafa Bizatala kwenwe Eyala kulu bizatala kwenwe Ekulungi bikansi kongo diatumba Keno luvo vangabo kongo diafa Keno luvo vangabo kongo diafa Bizatala kwenwe Eyala kulu Kiambote kiako e papa Remy wewao nanginie Nangine tondele yenge fioti kaka munaluzo lwa nzambi tunatwa siama kiambote kieno kwa yeno awonso no alandi yeto andinga kikongo tuzolelevo twa lombe ndoloki kade wao lumingula lutika twa lende leo mamuto kele mamu na singa mieto unu tunavava tuzolele landa malongi meto malumingu lwa lutiti papa Remy wewa mutoma kungwa wine unwe Hello tomene kugwa mare metenki responder mutoma kugwa Mutoma kugwa ngena Mutoma kugwa iwawe
mutoma ku mono wa mono ndagi vraka mutoma kungwa wine e tu tem que responder elo mutoma kugwa ngina tonde legade wau yakumona muna lumingu lwa tu kidiko timaku pasi kwa ingi wakele kade wau katulende kota ko muna malongi metu ka wako Hello. Katulendeleko. katwalendeleko Katualendeleko. no katwalendeleko Katualendeleko. katwalendeleko Katualendeleko. si senhor katwalendeleko tako muna malongi malumingu lwa lutidi wau kadi wa mumona tuine wa woso na kalanga yetu unu zembote kakota konana vwe ngwa benvinda papa Agostinho papa Lutico mama Isabele mama Blandini katusego wao ngatika mama mabuili wao katu vovese kwetu liambu katu mama benvinda vovelefo kwandake lisadile unu wamona muna kasonika vovelefo kwandake lisadile unu idiao vo ka mulukati kisukea kasego nga boskaruaka muna tango ya tukale vavo nga wei kasi oye tune vava bote twalanda malongi metu papa Remi wao nga kiufuna nga kiawe Ngena kaka yangalele mu kumona uno. Pasi voyakala ye vyange. Yama vyange mulumu ke kilutide. oh tondele kwa ingi papa Remi kadi wao yemono pediaga gutu wao lukati kisunga kala luao kadi mbwene wao yatuketa kota kotsiri na anafuaka kota kokasi wao nzevo papa Remi oyandi kakonda ngako iwao nzolele vutule matondo kwa nzambi molope vyangi kya ingi yakele kyao kadi wao landi lavo ikyo kyakele kya ya twateza pasivo twakota kasi nge kutu wakale vovo kasi esinga mieto kamyakele myamboteko iwao vo unu tuneva bagimosi matondo katufete vutula kwa nzambi Atondo. Papa Remi wewa tunaye ilongi dietu unu longi dietu ya kanku kya kimosi kasi omono izolanga kake wao pasivo ongeye lina vova ngafo mama longi meto vava watumene bagisa o kwa bagisiko ngafo diambu dinavo tuzolele komena o tuzolele katula inavo bako wako Papa Remi fingela tule malongi metu maunu kadi ongeye tomeneza ya fumu toma tanga wina kwa yingi ya ilumbu tanga kwa yingi toma tanganga Hoje vamos falar novamente de desejo, né? Porque a nossa vida tem sempre assim, nzolele, quer dizer, desejo de fazer ou de realizar uma coisa. E em contrapartida nós vemos que a nossa vida quase sempre é acompanhada nessas expressões, né, Mano Remi Kawako? Hello, engeta. Nzolele ya dia, nzolele voyaleka, nzolele ngienda, nzolele ya voanda, nzolele ya sala, tudo é desejo, então isso nos acompanha. Convém nós tentarmos enfatizar novamente hoje para que possa permanecer dentro de nós. Azaf, don't make noise, kare wake soze mwana wako pili yae malongi tutavana kasi yandiaga munandinga ndikaka Papa Remi Hello. kungwa wine Hello. Omazono kesiwo tuzeo koko tsiza mindele zingilanga somba dia malu dibudilungwe mazono we waunga lenda kukamba ngakia we lukelenge luzolo lwaku muna
buka ya woso no yoyo iburidinge somba dia malu welu kelenge luzolo lwako luzolo lwame kyakala muna kimvuka kya Real Madrid kasi wa Real Madrid wao i pola polelenge mazono bia nunganga. Eu vou usar expressões para você saber bem, yeah? Mano, yeah. Vou usar algumas expressões porque, para além de eu falar com o Mano, também tem pessoas a nos ouvirem. Ok. Pola é perder. Nunca é vencer. Certo, Mano? Não. A poleleng ou a fuaeleng. A nungining. Então, nunca é vencer. Pode falar, mano. Pode falar. Vou quaco. Luzolo lwame wakala. Yatu, Luzolo lwame wakala. Wewe kerenge luzolo lwako. Kuna kivuka kia Real Madrid. Hello. Wambe Real Madrid, wewe Real Madrid ya kanungini ingi kwezono. Vou sungamene ensaka vavayata didi bakelenge nunga ko bakelenge banungiri ko bapolele ko bakele kaka kanungini ko kapolele ko kasi aquele pavala kelenge yawe quer dizer zero, certo? 0-0. Pavala mu pavala. 0-0. Pavala ko ba kota se somba de moço, Hello, somba de moço. Então 1-1. Somba de moço. 1-1, Um gol. Se kalungi diko kapolele ko. Kalungi diko kapolele ko. Kadikelenge be pavala mu pavala ko. Pavala 0-0, né? Pavala 0-0 e 1-1. Somba de moço. Se fosse 2-2, masomba mole, quando andamos às isole, E uau. Tonle kwa ingi. Wau Papa Remy. Koko luzingi langa kuna ye kimvuka zolanga ku. Kina ye kimvuka ya zolanga kasi kimvuka keto. Não, fala, mano. Vakala, espera, mano. Falaste bonito, mas tem que organizar a expressão, tem que ser assim. Vakala ekimvuka ya zolelenge. Tá vendo? Vakala. Vakala ekimvuka ya zolelenge. Kansi ou uau. Agora podes argumentar. Vakala é tipo assim, tem, né? Tem, existe um time. Não, havia. Não. Havia uma equipe em que eu suportava. Vakala. Agora só quero dizer Yakala. Ainda tem. Yakala significa que eu havia. Quer dizer, Yakala, estás a falar de ti. Quer dizer, eu havia. Ok, Vakala. Yakala, eu havia. Agora, Vakala havia. Se você falar Vakele, espera. Vakala evava. Vakele lá. Por que você está a te referir no local em que você se encontra? É, Mano Remy? Hello. Está a te referir na cidade em que você vive. Havia. Agora, se tiveres a te referir de Angola, aqui onde eu estou, tu dirias Vakele lá. Vakele kuna. Vakele vava. Já pode falar, mano. Vou vacuaco. Vakala ye kimvuka kiasoma dia malu moshi kansi okwaku kimvuka za onso no ba au kebe sundanga Invuka, kimvuka não. Mano, espera. Invuka. Você começou no singular para terminar no plural. Tem que falar invuka. Você falou que kimvuka ya ingi, tá errado assim. Quer dizer que uma começaste no singular e terminaste no plural. Presta atenção. Se estivesse a dizer, como quer dizer que havia muitas equipes, então tens que dizer assim: Vakelenge invuka ya ingi,
Tá vendo, né? Agora, se for só uma, tem que ser Vakelenge Kimvuka. Vakelenge Kimvuka é singular. Agora, como são havia muitas equipes, Vakelenge Imvuka Yaying. Pode falar, mano. Vakelenge invuka ya ingi kansi Ok. invuka miami kebe lundanga kebe kena kuntwala ko kebe kena kuntwala ko kebe nuananga ye minvuka mia kaka muna Europa ya ukuluko. Oh, iwau, mbagisi wau. Ok. Kasi wau, vena ye kimosi kia kenenge vovo, ki yenenge muna ikwenda bula ye imvuka ya nkaka ya momu tsiza mindele, iwau mbe, o tsiza nkaka, ya koko Europa luina. Vakatu, yo imvuka ya woso no, memu kutu imosi vakenengeko. Memu kutu imosi. Memu kutu kimosi. Kana kutu mosi. Kariamu iliao kade wawe ngeye zolanga kwaku elusolo lwaku lunakuna kwa Real Madrid mbe kasi muna Real Madrid toko di mosi izolanga kasi oyani pe musi Congo. Oh, otavo muna Real Madrid vena ye mutu Thomas Zolanga kade wa nani kumbwani Kamavinga. Ozeye? Oh, Kamavinga wa me mwana fyoti kwandikena waga kayeleko itomeni kuzaya kati mavova kwa mwamungola muka utukila kuna mbanza zunga yakabinda mwana fyoti kayenda kuna France kasi wao landlage mambo faso makali lange to kwa to kwaka katuze nga makiele kasi wo nzembote vo usingola kibeni kene kuna kabinda kuka utukila wawe Papa Remy omwamungola nga kya buka wa Thomas Zolanga mono vava wonga yakelenge zingila kuna zombo kuna ngola mono yakelenge zola kansi akwame bakelenge zola Cabos Corp. Oh, ekipa yako Cabos Corp. Akwa bakelenge zola Cabos Corp mope katu kuleni vova kuenoko katu kuleni vova kuenoko ngeye ngita giuvula ongeye ngakya buke wau ga somba dia malu Thomas Zolanga mwa mungola mono kina mosi kisundi de zola ko kanzi mono vo kwa zola ya woso no izolanga ya onse no kanzi vena ye zole belunda kaka kasi avo sola mosi fete bembola akaka kasi mono izolanga Petro wow isundi di Petro oh mbagisi wao kariamu kutondili wao mbagisi wao kariamu wao ukambe wao tuzei wao vo omwamungola yetu wau kakayatikile wau wau ayatile kebula enzembote vo lwa ilumingu lwa tulanda ekikala kya saba la kya ilumingu lwa lutatu muna ngiatika zao wau kizeko nga landa toma landa nga somba dia malo mwa mungola o nga ve we wau landa toma landa nga zayavo nga we abudilanga nga kyabuke wau kinengolo muya ilumo mwa mungola mono que Mas me a gostar, estamos a nos exercitar, não estamos a colocar expressões em português, estás a ver, né? Tá mesmo muito bom, estás a avançar muito bem. Mono que colocou tá de ya tá lá tsango muna TPA tsango tá de quem vou camoshi que Angola que aquele sunzula Angola muna mundial de antuba ba konda malo
Kawago ka atua A kona Budi malu ko Bakun. atua toloke ku atua toloka e kulu kumosi o koko kumosi. Toloka kulu. Kumosi Zamula ou Solika. koko kumosi. Atua toloka vanguki. Ok. Olha, a expressão certa é Vanguka. buca, a expressão certa é, escuta, mano, a Toloka expressão certa. malo. Buca que a vanguki akulu kumosi o koko kumosi. Buca que a vanguki akulu kumosi o koko kumosi. Hello, Sonekena. Cadê o vanguki, Vanguki. Quer dizer, Aleijado. deficiente. Aleijado. É essa expressão muito pesada. Deficiente. Deficiente do membro. Yeah. A perna ou a mão. Wa vanguki akulu kumosi ou koko kumosi. Toloka malo. Toloca é quebrar. Atenção. Toloca é quebrar. Agora, vanguka é mesmo já deficiência. Tá vendo, né? Quero, em primeiro lugar, pedir aos manos, né, portador de uma deficiência, nós aqui estamos a ensinar, então não é algo de pensarem que estamos a tentar. Não é por aí. Porque língua estamos a falar, né? É por aí. Peço a minha sincera desculpa. Mano, a questão é o seguinte. E os aleijados, que é vulgo, falam aleijado, né? Ok. Em Kikongo, aleijado que seja paralítico, que é o paralítico coca. Tá vendo, né? Coca. Agora, o deficiente que não tem a mão direita ou à esquerda, ou o que é? A perna direita ou à esquerda, vanguki. Wavanguka. Tornou-se deficiente essa pessoa. Agora, tolokele é uma ação que se praticou provavelmente assim. Se tu pretenderes dizer que, olha, o fulano tal, sofreu um acidente e quebrou a perna, tá vendo, né? Yeah. O Kingandi bunza, tá vendo, né? E Kingandi vunza kiangolo kakele kiau okulu kwandi kwatolokele. Vunza é um acidente. Tá vendo, né? Vunza. E súmbula, então? Súmbula que é Vunza. tipo de acidente? Súmbula. Vunza. São várias vertentes, mas o mais usado é súmbula. Vunza também tá certo. Yeah, mas tem a ver com calamidade. Súmbula. Súmbula que é nene aquele que é o culo quando quatolokele. Até não. Engwa kazi. Pukungwa winambe. Hello. Súmbula, vunza que angolo. E, por exemplo, estava aquelas calamidades, né? Mano. Yeah. Mano Remy. Mukungwangina. Mukugwangina. Mukugwa. Sim. Mukugwangina, é mesmo isso. Ok. E, por exemplo, Marburg, Marburg, essas pandemias todas, nós podemos considerar como vunza. Sumbula. Ok. Sumbula. Uau, tu luta correto. Weye e Papa Remy. Okoko mbanza karanga. Weye wawe. Bantu ba bonso, no? O bantu ba bonso, no?
balungisa ngemvula we wawo kinzi wango lwavana ngawo kavana nga kinzi ko Okwako monombwene vo antu balungisi mvu que aonso no ko be vanga 15 kansi nanga be vanga 15 kwa kindende kansi bambuta o yao ba kipanga ko kade wawo takuza ka sisa uko sabe sisa yuke né não sei não sabe sisa o quê sisa espera são duas expressões tem sisa é deixar sisa é deixar sisa é hábitos e costume sisa é deixar sisa é hábitos e costumes. Se eu falar em sisa uko, quer dizer, eles não têm o costume ou o hábito de comemorar um aniversário, certo, mano? Hello. A diferença está, o sisa, primeiro sisa, é só com S simples. Sisa é com N, si. Sisa. Não, sisa. O baú, si. Sisa. Yeah. O baú, cabena em sisa ko o Havana ou a vaga 15 kilo. Wangutu kilo. Kasi oyetu njenza munansi yai tuna vavaya kele kingula sediame oyao bakelenge vanga madia paso bavana kuna wene língua esta junta lingana né fala bem que Congo paso ke baenda vana selukao kwa wana belungsanga mvu wow kali wawe paparemi wawe me ndinga za ingi vovange ezo ndinga za ingi tangu zaka kamwene yamuri akauta vova bakisiri akandamuza kaka okaliamuko we paparemi tuende kwetu kali wawo oluzolo lwame vo yalonga endinga kikongo kwa nkangu wa wonsono ongeye ozolanga longa ekikongo kwa wonsono akwabelo kyagwe kokwe okwako katwina ye antwayengi bezolanga mona okwako twina ye antwayengi kibaze ndinge toko kana kutu nkumbwame ngoma avo kele kuna nzwa luyalo vanga nkanda dimoshi bekuyuvulanga enkumbwame aweyu ubokelanga nkumbwangu ngoma mono bekuyuvulanga ekiyu kyaki engoma awetu lenda vova ngoma kebaze ko tuna yendinga ya mpila yai baze kaka kingelezo papa ngoma omono ngino vava papa ngoma omono ngino vava vana furu isalilanga kale wau vena ye atwatuka kuna Amerika yekuna Inglaterra longa ikwa longa nge kikongo aze mutoma yo emindele muvova yene kikongo wau kulendi vingi lako ovo ondioyo musibelo kyako opfita kanyako sabi viziwe kikongo ikene
Fina ngani? Omfila ngani yaku fuete kulonga endinga ku. Kade wau navo moke na utamoke na yandi fete kukamba omono ovava vaizingilanga. Kansi omono kungola yatuka ongudiame wautuka kuna kabinda chavata dia ngudia kuna kabinda. Kwe mona yavo vakala kakongo. Iwa unze ukasi wa mikonji mbe? Ha? Mikonji. We. Belize buku zau? Kilendi vovadia loriko. Muko matuna live. Iwa mbagise wao. Diamatondo. Ndungiri yako. Iwa. Kanse wao vove wao kasi wao mbote walonga nga ko watu singilanga wao wakama ko muno kungola yatuka ondinga mevova ndinga yakuna tsiame iputu kasi wao kuna masemama autuka kikongo vovanga ikongo wao yatia kulonge wao oluzolo lwame pasifonge wazaya bya fioti lyaka mwen yani piliaka longoka kasi kafena diambuku mbote yeka twaluta. Papa ngoma nga ndinga zikwa unaza uluzolo lwa longoka katula vana kikongo wa ulongokanga. Katula wakikongo Kikongo nga kyandinga lyaka uzolanga olongoka. Izolanga longoka kifalansa ngina yakundi aili bevovanga kifalansa. We wao kasi wao nga kiki kuvunzanga. Sabes que quer ser impedimento, né? O que costuma te impedir? Vunza. Que wao nga kyakuma kikuvunzanga pasivo walongoka ekifalansa. Ya yantika kala longo kifalansa ya komona. Kansingina ya tangwa ya ingiko. Nanga longo kuna etangwa ya ingiko mbagise wao. Kavena diambuko nzembote vo lumbu ikuiza onzambi bosika kusalisa pasivo wakala yo etangwa pasivo luzolo lwaku lwavangama. Muna luzolo lwaku zolele. Oluzolo lwaku lwavangama muna longoka endinge yoyo itakukonda. Kade wao zevove putu ulongoka wine kikongo zevove kingelezo wao kifala sadiaga utalanda iwao tondele muna luzolo lwako lwalo. We papa ngoma we wao ongeye ora o que eu vou falar não é que você seja assim, né? Não seja taxativo. Estamos a criar conversa, por ser que na aula só estamos nós dois, né? E os outros não apareceram. Papa ngoma ongeye ozolanga i kala yenketo musika o aketo ayin zolanga kala ao. Komono yaye. Ongeye wawe. Ki uvuki mosiki ya banga mambe? Hello. Mono zolanga landa sediame. Yani unakaka yenkento moshi. Iwao dia matondo nge wao mukyakuma fete landi le sedi yako luzolo lwaku o luzolo lwa sedi yako ke luzolo ya sedi yame ko luzolo lwa mukoma kya obaba avo unaye nketo moshi o antu bezaya vo unaye nketo moshi ovo unaye nketo zolo ba antu bezaya vo unaye nketo zole kulendi kubavunako. Bagisi kasi wao dia munzole zaya
ongeye kukalanga yake etwa woleko luzolo lwaku o sedia kulandanga que luzolo lwane ko kansi luzolo ya kango bazolanga ka mauta kukhamba nga kala va fulo ekiokio onkangu ayekanga kwawo ya watu akalanga yaketwa wole ongeye aketwa wole likala ombe kizai kwama ko kansi yakala ye ketomoshi vo ketomoshi sobele diaka kansi kizole diaka kala munazunga kya andu yakele kya diaka ko sabes como se diz solteiro em Kikongo? sei. Pumpa. Como se diz? Pumpa. Uau. Ongeye ozolanga kala pupa ou wei. Que zolo lwa ko kansi zolele mutu asikila. Ai, uau, mutu asikila utasosa. Nge wau muna Kikongo o muna nkanda nzambi avovanga vo elukwikilu lwakonda mavanga kalukwikiluku bakisa winambe a fé sem obra é morta. Então tu não podes ficar parado kulendi vuanda ko wavingi lavo oyani nzambi wa mpungwa ngolo kafilila ondi oyo mutu mwenevo yuna wasikila bote walomba kwa nzambi wasambilanga wasosanga nzambi bosika kuvana ondi oyo mutu wasikila. Bakisa wina Papa Ngoma, Hello. Só para os que estão nos acompanhar, toda a nossa conversa está a basear-se num desejo ou vontade de querer fazer alguma coisa. Lá luz lutar monevavo. Desejo, vontade, querer. Então é isso que estamos a conversar com o nosso grande irmão João Ngoma. Papa Ngoma. Nzee ovo. Papa Ngoma, mukungwa wini? Hello. Nzee ovo muna Kikongo vena ikingana gitalidivo nazola etsafu wabwa yelutai lwako. Nazola etsafu wabwa yelutai lwako. Landila muki agikingana. Oyeno diage koko. Vo mwana yakala. Zolele sopa. Weyi o winaye luzolo. Lwa sopa o lwa kala ye mwana keto. Weye wa uluvanga nga pasivo. Ongeye wa sopa. Eluzolo wa ununa luau. Kase wau nga chanzile zozo lukalanga zao pasivo. Omwana toga sopa. Okwaku ofote lomba swa kwa sejao. Wewa kwa sedia kugiatikila o kwa sedia mwana nketo. Kwa sediame. Okay. Ongeye wau wene mwana kwa nketo wele kuna kwa sediaku vovele wau we papa kale wau ondioyo monanga kuizange kwa kunzo kese wadagi ngana kimosi kinavo wau muna Kikonga vovele vo ombuta mutu katalilanga mu mavundu ko pe wau mbe buta mutu katalilanga mu mavundu. Queres escrever, né? Embuta mutu katalilanga mu mavundu ko ekingana kyankakaliaga kitalidivo esonga lembo mbuta. Esonga lembo mbuta. Songa lembo. Songa lembo mbuta.
Implica dizer que esses dois provérbios, vou traduzir para os nossos irmãos que estão nos acompanhar, possam entender. Eu sou pai de família, estou aqui em casa, vivo com meus meninos e minhas meninas. Pode estar a vir alguém aqui em casa, assim que seja um rapaz ou uma menina, que tem uma relação amorosa com os meus educandos aqui em casa, meus filhos. Se eles não me falarem nada, me apresentarem, implica dizer que não os conheço. E aquilo que falam em Kikongo, né? Que é muito com a talilanga mavundo. Quer dizer, o mais velho não pode ver assim no binóculo. Orifício. É preciso orifício assim. Devem lhe mostrar. E também a apresentação oficial é a parte mais importante. Quer dizer, só um lembo implica dizer que o indicar que esta aqui é fulano tal, tal, tal. É autoapresentação extremamente importante na nossa cultura mukongo. Bagisenge ngwa kazigari wao. Ya ingane wao ngamvovange wao. Kari wao mbuta zetu abmokene nanga muna ingana. Nakuzeki ingana ko kubagisa ko ngakia mambo mama itafofu. Buta muntu katailanga mwavundu. Bom. Ungeye wao vovele ozolele mwana nketo uwele kuna kwa sedi yako. Landile wao sedi yako nakavutule mvutu nakavove wao. Embuta muntu ngoma. Omwana fioti nakazola ematsunzya lunyoki lyefuta. We walisongele wao. Mantsunza. Oluzolo unaluwao ongeye. Unailuzolo lwa sompa. Kasi wao sedi yako ukiufude wao. Mwana me. Kafena kwa handi diambuko. Kade wao mwana nakazole matsunzya lunyoki lyefuta. Kivakisiko é kingana kyake. Kingana. Tu tens o desejo. E chegas ao pai, diz que pai, olha, na verdade, aquela rapariga que costuma aparecer aqui é o desejo oficializar a minha relação, mas estou a depender do pai. E o pai vai te dizer, meu filho, muito bem. Estou feliz por isso. Tem um provérbio que diz que seu filho quiser comer gingenga, então ponha fogo no quê? Na queimada. E ele vai encontrar a gingenga para ele tirar à vontade. O câmbio, o Edson Guilherme, uau. Entendeste a tradução desse provérbio, né? Sim, entendi. O Edson Guilherme Congo. Então ele vou mana zolele kima o seriani ofuete kumvana. Vou zolele kima o seriani ofuete kumvana nswa. Quer wao ko? Pô, landile wao e kyo mwana ugeta kulomba kyuma gitalilivo kena tete muna tangwa ko ya sopa. Ongeye tenda kuvana kwako ndio mwana nketwe. Vê, ofuete vingela ntela sompa. Ofuete nanga ofuete vinga ye mwana nketwa kaka. Kale watanguza kaka vena yeyana azolanga vange mambu swalo kasi wao seria kuzevo ongeye tanga tete utatanga kuna mani za teteko lulongo kilwaku kasi wao zoele sopa mwen esiria kwa leli tonda idia voka mawonso noko mano omwana keta kulomba ongeye se olenda tonda vo pasivo kavanga. Vamos passar. Kuta muito ngome uno. O uno que beni.
ingana ya yingi olongoka agora vamos passar. Epapa ngoma lenda kutukamba okota omukalasi kuna tsiyo yo kalanga pasi kalanga o katu wewa pasi kibeni munatanga munakota malongoki okoko mbanzo zingilange Ve, kina kediambu diampasi ko kansi ovo o polele munakalasi avo o bakisiko munakalasi olenda vanga diaka olenda balenda kumvana lau dia vanga diaka kansi ofete fita nzimbu ye yantika diaka ovanga yamuna lombo kiaki olungisi obakisi munakalasi olungisa faz completar olungisa luzolo lwaku kuna yekota munakalasi okwaku bevanga bevananga lau miaenge iwao tonde kade wao mbakisi wao kade wao kesiwozeka kafulu ya woso noko izolanga esadise yatu kade wao vena ye fulu munalongoka pasi kwa yingi pasi fyoti kwa yingi kalanga kuleni kivula ko mwamungola kade mwamungola kesiku mozi tomenezake mwamuvo wakota vo walongoka okulongokeleko kafena kwa ndiambu kuvavu paka kwani mutu kukivula kawako paka awe voleke widiko kukele kungwa ko mangita manga mvovange umwamungola wakota unakalasi ukoteleko pakati kwani mutu kugivula kade wao mange mosi kama matadidi walongoka wakonde longoka mange kwako kaka kasi wao vena ye furu ya kaka omwana nakakotele mukalasiko oyanise gutu gyuvulwa kagyuvulwa nga ekyakuma omwana ku ketatangako kawako ngengwa kazi remi okwaku ke mbebo ya maseko ofilisa ana munakalasi ana bafute kwena munakalasi mbebe ya nani mbebe ya luyalo basidi nsiku vo ana tuka muna indende ye muna kitoko bafute kwenda kuna kalasi nsiku yai kuna mvu moshi ye mvu 10 bafute kwenda kuna sikola au kulu bafute lungisa mvu tuka muna moshi mvu moshi ti muna mvu 10 nsiku yai bafute landa kasi kadi munangola kabena nsiku yabela yoyoko kuna kwaku mauta kukambe wao koko tsiyo zingilanga oluyalu wavanga ensiku vo omwana okagutukanga yatikila muna mvula ya tete ye muna mvula 10 ye samano iwao mbe ya kalasi ya sikola iwao kasekutuko kasi wa mosilu yalu ibake yoyana atuli muna kalasi iwao mbe kale wao kali ambuko tutonele kwa yingi kali wao vena ye fulu ya kaka atalange mamu mutangoza mufaswa kaka yeto pediaka tula ye vuvu vo vena ye lumbu oyani luyalu kakututudile pile yoyo kali wao landila kaka nyomosi tomenezai mamu meto kwako
Hello. Wau papa ngoma kyangonde o anakala se avundanga oko tsiwina. Olha, tudo que eu estou a falar, estou me basear nas questões aí, tá a ver, né? Os olange vunda, tá a ver vunda? Sabe vunda que é, né? É férias, descanso. É. Yeah. Kyangonde o anakala se avundanga oko mbanza wina. Kwaku wanakalasi bevundanga toka munangonde ya junho munangonde kia sambano munangonde kia sambano ti munangonde kia munangonda sambanu kia sambanu na munangonda sambanu munangonde ya sambano munangonde ya sambano ti munangonde ya nana. Okay. Giatikila munangonda sambanu. Kamungonda tanuko? Kamungonda tanuko ayatikilanga? Okay. Babe yatikilanga munangonda sambanu. Munangonda sambanu. Munangonda nana. Munangonda nana. Munangonda nana be yatikilanga. Kasi be foko kelanga munangonde ya sambanu pe be yatikilanga munangonde ya nana. Iwa umbagisi. Muna putulukeze wau disongelevo. Mu setembro mu junho agiatikilanga ikwenda asukilanga kwenda giatika munangonda setembro iwa umbe ve munangonda setembro seba bakavundu yaka qual kitabakisari yaka kale wa mwanze summer começa a partir do mês de maio, certo? E faz-se alguns recursos da coisa toda. Entram em férias em junho, julho, agosto. E as aulas retomam em setembro, não é isso? É isso que estavas a falar, mano? Sim. Retomam em agosto, no fim de agosto. No fim de agosto. Uau, bagulho uau. Bagulho. Uau. Vamos passar. Papa ngoma ongeye ukoko vuandanga gindula kwa yingi gindula ngola o katu ana kiyindulanga kingi ko kasi avo mwene mango izolanga tala tadide kasi kiyindulanga kingi ko kasi kuyindulanga ngola ko kunaye vyangi kya ngola ko katu kwande vyangi kuyindulanga kwako kope nina evyangi kasi evyangi kilenda konfila nanga mukingola kasi kilendi kina evyangi aingi kasi kina ye mpila ya kwendela ya kuiza kwakuko ya kuiza mbagise wao kavena diambu kese wao nzole kukamba vo landila muna buka ya woso ya masomba mamalu umuna Facebook natula Petro Atlético de Luanda bosi wako mone mambo mawoso no Petro natula pe 1 de agosto oyau yana yesinga muna Facebook landila pe vona ebuka kya bula kitabula bosi wako mona mawoso meta lute mwa Mongola zembote otalanga ya buka ya woso no ya somba ya malu ekyokyo vyangi ou ngindu za kwa Angola lenda zokatula kwa kubya fioti kale wao namona esefa kuwina kaka ono tumeneza mama pilio vyangi kya yingi yatu atoma kalanga kyao navo kuzingilanga wanafuru kyako ko tanguzaga ka gindula mawoso no momo wa muenenge landile waonge papa ngoma kabritele kise kwa ni kale kabrite koko antu kwa kubeva kabrite belamba kabrite kansi mono lama kaka majameto saki madesu
Metamos aga vyangi peona kiao. Lena kala kwa kupe ye vyangi kia zole die pfumbwa. Oyeno diake kwa kupfumbwa lulambang. Hello, kuna nzose diame bela mafumbwa mu lumingu. Mu kia lumingu. Mu kia lumingu. Muna lumbu kia lumingu alamba nge pfumbwa. Ongeye, wow. Ekoko zingilanga, yekuna kuzingilanga sedi yaku, kwanda o kwa kufi. Sekwanda kansi avo Makalu makwa baganga. Ngaluaga kuna. Makalo mamole. Makalu mamole. Mbagisi. Iwa kadiwa mono ekiuma itoma monange vyangi umwamu kwanga makayabu ye pfumbwa maokolo bale ye makaba ze makaba makaba ipiatu yo ya woso no sabes que katatu em Kikongo kiene bipiatu mas esse katatu tem 4 variantes. Tem minzundu, makaba, os outros esqueci. Minzundu, ele forma uma espécie de um ninho. Onde ficam? Minzundu. Agora, aqueles que têm um pouco de pico, makaba. Não, matsende. Tem makaba, matsende, o outro esqueci. Na próxima aula depois vou falar. Então, 4 variantes que eu conheço. Já sei, já veio na minha mente. Minzundu. Minzundu. O que? Secolo ya dia bipiatulo. Secolo. Eyo ipiatu ya woso no. Kuna vate wa ungutu kidi. Ya mvimba ikaranga. Wakwa kulu wande kwaku. Katatu kwa itipu imosika tumonanga. Imosika tumonanga kaga tukwa monanga. Kale wa ongeli akaza yetsafu mbe. Tsafu nze. Kuna ye vyangi dia tsafuku. Ngena ye vyangi. Oyelo kwa ukalanga tsafuku we. Ve tunaka ve makondo isumbanga. Makondo. Kavena diambu kumbote wizo kuwaku guana kuza guana etsafu minzundu makonge. Sabes makonge que? Makonge. Não sei. Makonge é maboke. Sabias também que gingenga tem 3 variantes, né? 3 tipos. Nada, só sei uma gingenga. Tem matsunja, mapodia e o terceiro é esqueci. Mas negarame, quando eu vou ver diambu Papa Ngoma etangweto yeve kansi nzole levo ya zayanga nga kiuvuna kiau ale wao miniti mosi ya mtakona pasivo kiuvu zole mata de ngina ye yuvu yiyole tengize ngina ye yuvu yiyole yuvu la kwako papa kumbu ya bibulu yole girafa e zebra mu Kikongo. Olha, girafa em Kikongo não sei, porque a tendência que eu tenho é geralmente aqueles animais que habitam mais lá na nossa área é que eu conheço em Kikongo. Girafa não temos, sem medo de errar mesmo. Girafa não temos no INS.
Não tem. Se tiver, alguém manda uma mensagem para dizer, olha, no lugar X, eu conheço... Eu só queria saber... É isso, girafa não tem, zebra também no Ouija não tem. E... Então, não tem como te responder, mas, contudo, eu vou fazer a questão de consultar. Vou consultar para ver se tem algumas pessoas que podem ajudar e que saibam o nome da girafa e a zebra em Kikongo. Mas, na verdade, no Ouija não tem esses dois animais. Quando yetu na yauga gai piti yetu gai piti sesi siji e chekele takasa nzamba nzau ye kosi pekuyena kosi kosi mele kala Ouija nanga nzau kaka no kosi muyena kase wawe kosi ene kwane akitu kidi kaka monekanga kosi akitu kidi kebe tati diaka kavona nga kwago kasi wanaga monika watu wawoso no tina. Okay. Bon, tutondele kwa yena wonso no alandi yeto andinga Kikongo o wunu tukele papa Remi wau ndonga alongo kieto andinga Kikongo akelego vava kasi kavenadi ambuko tuzevo embazi tulenda kala kukimosi olumingu lukuiza pasivo twakala malongi meto Kikongo papa Remi tusala jambote kenzambi kakala yeto katusako muna tondole tutula onkungeto ngautezevu Kietu yangani kawauko iwau bongole meso mwene esibuli matu uwidi ikonzo dienu Yeno luvovanga vo Kongo diafwa Yeno luvovanga vo Kongo diafwa Bizatala kwenwe Eyala kulu Bizatala kwenwe Ekulu mimikase Kongo diatungwa Yeno luvovanga vo Kongo diafwa Yeno luvovanga vo Kongo diafwa Bizatala